Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 25, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Mindat khuapi laknak i ṭanla mawṭaw mawng pawl sia an ol. Chinram ah ralhrang in hmunram an norlan thei pei maw? India ram i bus kang ah minung 20 an thi. Donald Trump in Israel ralrinnak a pe ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Mindat khuapi lak dohawknak i ṭanla mawṭaw mawng pawl sia an ol. Chin ramkulh Mindat khuapi lak dohawknak a ra suah lai ah ni 15 sung ṭanla in teimak thlak in a ṭuantu pawl tlun ah dothlennak caan sungah mai ti theinak zawn in teimak suah vetu Mindat hmunram um mawṭaw nei le mawṭaw mawngtu pawl cu an par ah lungawinak langhternak ah tiin lamzin kam man sia kan la nawn lo ding, sia kan ol ding a si tiin Mindat peng Sempu hruaitu pawl kom cun October ni 24 sun ah ca an suah. An casuahmi sungah cun tufang ah a tlun i mawṭaw nei pawl, Vakok mawṭaw pawl kom sungtel kat tuahsak a si i Chin ramkulh Mindat peng sungah lamzin kam man sia pek ṭul loin zalen zetin an lut suak thei ding. Vakok mawṭaw pawl kom sungtel kat kengtu pawl cu Saw peng sung i kat kam man tangka an dil theimi hramthawk ei in lava Saw peng sungah sempiuk hruaitu pawl kom pawl i an lakmi ramsung sia pawl a simi mawṭaw fate ting nga, mawṭaw tum ting hra pawl an pek a ṭul nawn lo ding tiin Saw peng sempu hruaitu pawl kom pawl i thu kan relnak ah kan nemhngetmi a si. Curuangah Vakok mawṭaw pawl kom sungtel kat a hlotertu, a sianga pangtu pawl le theipinak kat tuahsak hrih lo mawṭaw nei pawl dinhmun in Saw peng sungah sialannak i singkan zalen theinak dingah dothlennak caan sung a hleice Mindat khuapi lak tawawknak rak suah lai ah teimak thlak in hnar a ṭuantu le dothlennak caan sungah kan tel ve a si timi theihpinak thawn pengpiuk hruainak zungah nan ra sut hlam thei ringring a si tiin Mindat peng sempiuk hruaitu pawl cun a tlun lam vekin caan suah. Chin ramkulh Mindat khuapi lak dohawknak tla cu Chin Brotherhood Operation hmin in CDF Mindat talin ṭangrual mipi ralkap pawl in 2024 kum November ni 9 sun ihsin an rak fehpi. Khuapi lak dohawknak ni 40 luan an fehpi hnu December ni 21 sun ah CDF Mindat telnak Chin Brotherhood le ṭangrual mipi ralkap pawl cun ralhrang kut sung i Mindat khuapi an rak laksak thei hnu ah tu ahcun anmai control nak hnuai an ret i mipi duhdan i ukhruai awknak khal an fehpi. Chinram ah ralhrang in hmunram an norlan thei pei maw? Ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Myanmar Khet cun tufang Chin ramkulh pan in ralhrang pawl cu Kali khuapi sin an pok suak zo. Khuidawk an thlang i ziangtin an cangvai timi thuhla fumfei theih ding a um lo. Dothlennak sual Chin ralkap pawl in an rak do maw? Asilole ziangtin hmunram an hon nor timi thu ah social media par ah hmuh ding a um tuk lo. Hmunram nor ralhrang pawl Chin ramkulh sungah hmunram an norlan thei pei maw timi thu ah a hnuai lam vekin an tarlang. Ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Myanmar Khet cun Chin ramkulh sungah Thantlang, Hakha, Tidim le Khaikham khuapi lawngah duhdawk in ralhrang pawl an cangvai i an control nak an ret thei. Adang Chin ramkulh khuapi le pengpi pawl cu Chin dothlennak sualtu pawl in ralhrang kut sung in an lak thei hnu anmai control nak hnuai an ret thlu. Ralhrang control nak Khaaikham khuapi hi Kali khuapi dunglam thawn a pehpar awmi a si. Tufang ah Chin ramkulh pengpi pathum asilole khuapi pathum lawng ah ralhrang pawl nih an control nak hnuai an ret. Chin ramkulh thlanglam cu a zalennak hmunram a si i Chin dothlennak sualtu pawl in an control nak hnuai an ret thluh zomi a si. Chin ramkulh saklam Thantlang, Hakha, Tidim khuapi lawng ah ralhrang pawl an um. October ni 16 sun ah Chin ramkulh Hakha khuapi sung ralhrang kut hmei ralthuam kai palik pawl umnak kem cu CDF Hakha pawl in luhcin an rak do i palik minung panga an themfai thei tlun ah thawngtla minung 15 an rak vun suak. Ralhrang pawl cu Chin ramkulh khuapi sungah umhmun an khuar nain khuapi zate an control nak hnuai an ret thluh thei lo. Khuapi lenglam ahcun Chin dothlennak sualtu pawl in an control nak hnuai an ret thei. Thawng hnih luang ah kum May thla ah Kali khuapi sin ralhrang pawl cu Chin ram panin hmunram an hong nor. Cui hmunram nor ralhrang ralmai sial pawl cu Chin dothlennak sualtu pawl in nasa takin an rak do. Thlakhat luan ralhrang dohawknak an fehpimi ah ralhrang lam mithi le hriamhma ah an tam vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tamzat an rak laksak nga. Cui tun ah Chin ramkulh pan i hmunram hong nor ralhrang council sungah ralhrang pawl in do theih lo in kaihmi ralkap mithar tamzat cu Kali peng sung i dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl in tamzat an rak kai i ralhrang tansuak khal an um. Chin ramkulh pan in hmunram hong nor ralhrang pawl cu sunzatlaknak an ton ruangah siseh, mithi le hriamhma ah an tam tuk ruangah Kali khuapi pan in dung an sip thlu. Tufang ah ralhrang pawl cu Chin ramkulh lam pan in. Kali khuapi sin thazaang mipum tam zet thawn an pok suak zo tiah kan thei. Ralhrang pawl thazaang mipum tam zet thawn hmunram an hong nor ruangah Kali peng saklam siseh, Kali peng thlanglam hmunram i dothlennak sualtu mipi ralkap pawl cun an umhmun khuar cianak in dung an sip vivo. Cuvekin Kali peng saklam hmunram ah ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn October ni 16 sun ihsin hmunram an nor ruangah Kali peng saklam hmunram i tualsung mipi thawngtlun ral an tlan vekin dothlennak sualtu pawl khal ralhrang dohletnak ralthuam cu rak an dai awk lo ruangah hmun tam zet ah dung an sip. Tufang ah hmunram nor ralhrang pawl cun dothlennak sualtu mipi ralkap pawl i control-nak Khampat khuapi sung tiang an luhcilh. Cuvekin Kali peng thlanglam hmunram dothlennak sualtu pawl i control-nak Cianta, Awngtaya le Mantaw khua cu September thla le October thla ah ralhrang pawl nih an control sal. Kali peng thlanglam thawn ramri a dai awmi Makui ramṭhen Kankaw peng Hantawati khua khal ah ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet an be taw i Kali peng thlanglam ihsin Kali khuapi an luhcilh tum. Kali peng sungah ralhrang pawl cun Kankaw, Kali, Tamu ramri pehtlaihnak lamzin pawl ah hmunram nor in ralhmai an sial. Hi pehtlaihnak lamzin pawl hi Chin ramkulh nih sualnak lam thawk an nei awte mi a si. Cui lamzin cu Chin ramkulh fehnak khal ah an hmang. Cui pehtlaihnak lamzin pawl ralhrang pawl an control thluh pang a si le Chin ramkulh fehnak lamzin khal an control chih ding i olsam tein Chin ramkulh sungah hmunram an hong norlan thei ding. Chin ramkulh thawn ramri a dai awmi Kali hmunram ah dothlennak sualtu le ralhrang hmunram nor karlak ah nasa takin dohawknak a suak. Kaphnih karlak dohawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ah khal an um tiin hmunram um thuthang cun an sim. Asinain ralthuam famkim le mipum thazaang tam tuk in hmunram an nor ruangah hmunram nor ralhrang pawl kham thei dingah nasa deuh i ṭan kan lak a ṭul tiah dothlennak sualtu hrekkhat lam cun an sim. Sagaing ramṭhen Kali peng sungah ralhrang pawl cun thazaang mipum thongkhat zanga tluntom hmunram an nor. Ralhrang pawl in Kali hmunram an control thei a si le Kankaw, Kali, Tamu lamzinpi an control tu thei a si le thazaang mipum tam zet thawn Chin ramkulh panin hmunram an hong nor tengteng ding. Cucu a fiangmi a si. Cui lamzin pawl ralhrang i an control thei a si le Sagaing ramṭhen Kali hmunram, Makui ramṭhen Yaw hmunram i mipi pawl cun harsatnak rapthlak an tong ding. Chin ramkulh lam ah ei in phurnak kal a har thluh ding i hmunram um mipi pawl cun harsatnak an tong ding. Chin ramkulh control thluh tum ralhrang le hmunram nor pawl kan rak kham rori a ṭul. Tui caan hi ṭanlak a ṭul zat laifang caan a si. Dothlennak sualtu mipi ralkap pawl dinhmun in dungsip thei an si lo. Cui hmunram nor ralhrang kan kham theinak dingah Yaw hmunram i cangvainak tuahtu mipi ralkap, Kali hmunram i cangvainak tuahtu mipi ralkap, Chin ramkulh sung i cangvainak tuahtu mipi ralkap kan lungrual i hmun khat i ralhrang kan do a ṭul. Yaw hmunram, Kali peng, Chin ramkulh sung i dothlennak sualtu zaten lungrualnak thawn ralhrang kan do ding i tualsung mipi pawl i nunnak an neimi ziangkim kan humsak ding i thuneihnak latu ralhrang pawl an hram tiang kan phong thluh thei hlan lo an et tiang ralhrang doawknak fehpi dingin kan lo forhfial duh ngaingai a si tiah ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Myanmar Khet cun a tlunlam vekin an tarlang. India ram i bus kang ah minung 20 an thi. India ram ah mawṭaw bus kang ah suak i a sung i to minung 20 hna mal lo an thi tiah ramsung ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ramsung ṭuanvo neitu pawl i an sim dan vek a si le October ni 24 zing lam ah India ram thlanglam Uttar Pradesh ramkulh i thil tlangmi a si. Mawṭaw le bike an pawh i cuti meisa a kang. Bike mawngtu cu a bike mawmi thawn mawṭaw hnuai rori ah a lut i mawṭaw diesel retnak a sut kuai nga. Cutin rapthlak zetin mawṭaw a kang. Minute rei lo te ah mawṭaw cu a kang ral thlu. Hmunram um thuthang pawl i an phuanmi ahcun mawṭaw sung i to minung 20 hnakin mal lo an thi tiah an sim. Bangalore khuapi pan ding hi mawṭaw sungah minung 40 an to. Hi thil thlengmi hi zinglam khuavang hlan i cangmi a si tikah mawṭaw totu pawl cu ihmu thaw zetin an ithat laifang caan a si. Mawṭaw a kangmi te a kiangkap i mipi pawl cu an aw nei hmuahsuah in an au i mawṭaw sung i to pawl suak thluh dingin an theihter. Cutin hriakkhat cu mawṭaw sangka te sin an suak i luat man khal an um. Hriakkhat cu tlam man an lungfim lo i umtu khal an um. Mawṭaw mawngtu le spear cu meisa kang lak sung i an luat thei nain tufang ah ṭuanvo neitu palik pawl nih an kai. Mawṭaw kang ruang i nunnak liamtu sungah bai mawngtu khal a tel. Vansiat thlah cutin mawṭaw kangnak hmun i thleng siivai lam thiamsang pawl cun nunnak liamtu pawl hi nunau mi mipa an si timi thei dingin DNA tuah dingin hmalaknak an nei. Cuvekin hi thil thlengmi thu ah ṭuanvo neitu palik pawl in hliakhlainak an tuah rero lai. Palik pawl cu minung paziat an thi i minung paziat in meikang hma an tuar timi official in thusuah an tuah hrih lo tiah ramsung ṭuanvo ngeitu lam cun an sim. Leilung tlun i mipum tam bik hna India ram tla cu leilung tlun ah motor le bike awknak ruangah nunnak liamtu tam bik ram an si. 2004 kum ah India ram sung motor lamzin i pah awknak ruangah minung 180,000 an thi. Accident nak ruang i nunnak liamtu pawl cu biakhiahmi hna kit cakim mawnnak, mai ralrin lonak le dan le dun a thlun lo ruangah a si tiah zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Donald Trump in Israel ralrinnak a pe. America President Donald Trump cun Israel ram dinhmun in nitlaknak lam tipi thuanthum an luh cili an lak pang a si le Israel nih bawmhnak kan pekmi pawl kan colhsan thluh ding. Israel ram dinhmun kan theihpi nawn lo ding tiah President Donald Trump cun Israel ram hnenah ralrinnak a pe. Palestine ram pakhat a simi nitlaknak lam tipi thuanthum hmunram pawl cu kan mai hmunram a si tiah a hlan David thurelnak an rat tuahmi ah Israel hluttaw pawl cu an rat nemhnget. Ramkhel thu ruangah nasa tak i cangvainak tuahtu le ramkhel hotu pawl an thusuahmi sungah cun nitlaknak lam tipi thuanthum hmunram i Israel umhmun khuanak laksak thlu a si theinak ding, hi hmunram ihsin Israel dawisuah thlu a si theinak ding, neta pakhat le cu nitlaknak lam hmunram pawl lak thlu a si theinak dingah tuvekin dabawknak a suakmi a si tiin ramkhel hotu pawl cun an sim. President Donald Trump i rualpi ṭha a simi Israel ram Prime Minister Benjamin cun kan ram luatṭaw palai pawl in lungkimnak thawn nemhngennak kan tuahmi le kan thutlukmi pawl cu karlak ah America pawl in hnaihnoknak in pek ruangah America ram thawn kan rualpi ṭha sinak pawl a hlo thei. Cuti a si lo le theihthiam awk lonak a suak thei. America kan dokalh ti cu si loin kan ram par ah hi vekin hmalaknak nei ding an si lo tiah Israel ram Prime Minister Benjamin cun a sim. Thuthang latu pawl in President Donald Trump he ni thusuhnak an tuah tikah President Donald Trump cun nitlaknak lam le tipi thuanthum thu ah thinhar ding zianghman a um lo, ruah ciamco ding khal a um lo. Israel pawl hi nitlaknak lam tipi thuanthum le a kiangkap thu ah sualsuan zianghman an tuah lo ding. Israel ram pawl hi milungruh an si lo vekin rualpi ṭha kan sinak an theithiam. Israel ram dinhmun in Palestine hmunram an lak thluh ding cu rem kan ti lo. Kan i le Israel ram hnih karlak ah buainak ding san a um lo. Israel pawl hin sualsuan an cangvai lo ding timi ka sim ngam. Cumi cu Arab ram hnen khal ah ka sim duh. Asnan khat lam zongah Israel pawl in kan thusuahmi an thlun duh lo a si le Israel ram hnen i bawmhnak kan pekmi pawl kan colhsan thluh ding. Cutin Israel ram cu sunzatlaknak an tong ding tiah America President Donald Trump cun thuthang latu pawl hnenah a sim. Gaza khuapi remdaihnak hrang Israel ram i thleng America Vice President JD Vance khal in Israel hluttaw pawl in tuvekin lungkimnak vote an pekmi cu a dik lo deuhmi a si tiin ka hmu. Ramkhel thuvek in kan zoh a si le a dik lomi a si. Khatlam zong i ka sim a si le hmuhsuam awknak pakhat a si tiah America Vice President JD Vance cun a sim. Hi hmuah hi zing lam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.